Kardom, pini neli lam thanbangpi Ligerso Timungpi, pini birta angton pen arju-ik tha. Toklang aputhak USU KA asong pen Dispur an kapaleram. Assam alongri arlo toklang ahin kapaphinei district ke Karbi Anglong district henlo. Jasemet pet kethan bang kadure lapen kenangsot infrastructure kadure ajok mesen pen lo charli avarsai longledetlo. Bangso aputhak kedamtang apor ahut USU KA asong pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding atum aphan batai batai pinpur alo pajirponsi pachini damlo. Seta ajat asai dengponpedetlo. Laso ajok sai jokje pini USU KA asong pen Dispur an paledamsi Assam Education Minister Doctor Ranoj Pegu aphan pinpur alo pajirponlo. Pinpur alo along kejongpon ke primary pen higher secondary school angdeng an thanbang kadure thektik. Ongdung LP school along ke inutvet thanbangsi lo kethanpon ajok kacharli osomar sungpiklo. Lasi primary pen higher secondary school angdeng an thanbang anghoi paplengpon serak nangpo. Higher secondary school angdeng science stream kavedet pen science kacharli aning kehang ariso ejang atum sai jokje Karbi Anglong pen angtansi lo kacharli aphan dam nangkok titi. Lasi Karbi Anglong pen West Karbi Anglong arlo higher secondary school angdeng an prapjin pen science stream piponvek nangpo. Karbi Anglong pen West Karbi Anglong arlo rong rup atok ano along ke kacherok tok kavedet pen ajok lo kacharli ahin kachihung theklongledet asonsi do. Penang an school along ke school drop out aphai kebat asonsi thekponlong. Lasi Karbi Anglong pen West Karbi Anglong arlo rong rup atok alo along prapjin pen mass education awareness campaign asai dengponvek nangji puta pinpur alo along kejong padoponthu. Karbi Anglong arlo toklang ahin aphrang anat kengkam kachejordunji aphan Education Department ke Karbi Anglong Autonomous Council aridengsi dolo. Sixth Schedule aron ateng pen kesengpon Karbi Anglong Autonomous Council aridengsi primary pen higher secondary school an thanbang kepek ajakong ta dolo. Karbi Anglong Autonomous Council aphan kahodai tang mate kipitang ajakong along ke nelitum Dispur pen chejokdunde. Karbi Anglong arlo toklang ahin aphrang anat kengkam kachejordun thekji aphan kedamtang apor ahut Karbi Anglong Autonomous Council pen batai batai kachingvai padoponlo. Prapjin pen Karbi Anglong anvansi toklang aputhak Karbi Anglong Autonomous Council pen review meeting padopon pen chingvai chingsaiponpo pusi Minister Doctor Ranoj Pegu pen lamchak chipipon. Human Resource Development mate monit monor akai aphrang anat kengkam kachejordun nangji pulote kechengsi kacharli angdeng ke primary school henlo. Seta Karbi Anglong arlo primary school angdeng ke thanbang kadure thektik. 208 LP school along ke inutvet thanbangsi lo kethan padolo. Sonsi high school pen higher secondary school angdeng an 593 teacher vacancy mate thanbang kadure do. Thanbang kadure thektik pulote Karbi Anglong alongri along ke kacharli ahin komantu neta paphrangdun thekthelo. Lasi BJP kacharipon Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum aphan quality education aphan ardi pipe puke klangdaklo pusi USU KA tiripi ameiphu Bibison Teron lapen konchunbang Jintu Hazarika pen pangdakpon. Dongkamukam pen Roming Teron, NE Hills Today. আজি আমি উচুকা এটা সজাতি দলে দিছপুৰ ছেক্ৰেটেৰিয়েট আহি আজি আমি শিক্ষাৰ মিনিষ্টাৰ ৰণোজ পেগু ডাঙৰীয়াক তেওঁক চেম্বাৰত লগ কৰি আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ বিভিন্ন ধৰণৰ যিটো শিক্ষা মৌলিক সমস্যা, এই সমস্যালৈ তেওঁ এখন দাবী, এখন স্মাৰকপত্ৰ প্ৰদান কৰা যায়। আমাৰ মৌলিক সমস্যা যে আমি কাৰ্বি আংলঙত লক্ষ্য কৰি পাইছোঁ যে বিভিন্ন শিক্ষক নিযুক্তি, মানে, ভেকেঞ্চি খালী হৈ থকা হাই school, high secondary লেভেলত, প্ৰাইমাৰী এডুকেশ্যনত বিভিন্ন ধৰণৰ সমস্যা, জলজলীয়া সমস্যা, কাৰ্বি আংলঙত এৱাৰনেছ প্ৰগ্ৰাম বা বিভিন্ন ধৰণৰ সমস্যা লৈ আজি তেওঁক আমি এখন দাবী, এখন স্মাৰকপত্ৰ প্ৰদান কৰিছোঁ। আৰু তেওঁ আমাক আশ্বাস দিয়ে অতি সোনকালে এইটো অট'নমাছ কাউন্সিলৰ বিভাগীয় কৰ্তৃপক্ষৰ লগত আলোচনা কৰি তেওঁ এইটোৰ ওপৰত পদক্ষেপ ল'ব বুলি আমাক জানিব দিয়ে। আৰু অতি সোনকালে তেওঁ কাৰ্বি আংলঙত গৈ এখন ৰিভিউ মিটিং পাতি কৰি তেওঁ গোটেই কথাখিনি তেওঁ আলোচনা কৰি আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ যোন মূল সমস্যা, তেওঁ অতি সোনকালে এইটোৰ ওপৰত তেওঁলোকে ব্যৱস্থা ল'ব বুলি তেওঁ আমাক জানিবলৈ দিয়ে। সন্মিলিত কাৰ্বি আংলং জিলা ছাত্ৰ পৰিষদ চমুকৈ উচুকা এটি সজাতি দলে আজি অসম চৰকাৰৰ শিক্ষামন্ত্ৰী ডক্টৰ ৰণোজ পেগু ডাঙৰীয়া আমি সাক্ষাৎ কৰি কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো শৈক্ষিক সমস্যা লগত তেখেতক স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰিছোঁ। বিশেষকৈ প্ৰাইমেৰী লেভেলত এতিয়ালৈকে 208 LP school এতিয়ালৈ এজনী শিক্ষকে পাঠদান কৰি আছে। তাৰ বিপৰীতে হাইস্কুল আৰু হাই ছেকেণ্ডেৰী 593 পোষ্ট এতিয়াও শিক্ষকৰ পোষ্ট এতিয়ালৈকে ভেকেণ্ট হৈ আছে। শিক্ষামন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াই এই সন্দৰ্ভত ইতিমধ্যে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ অথৰিটিৰ লগত আলাপ আলোচনা কৰি তেখেতে ব্যৱস্থা লোৱা হ'ব বুলি তেখেতে আমাক জানিবলৈ দিয়ে।